Mutoreria, akari baingi ba kaunti ya Mombasa bainyiritie miraa na muguka ni mbogita. Arimi ba miraa na biashara nteere cia Maua ni baumirite na gukaana buru untu bubu, bakiaria baugite miraa ni umwe na ndawa cia miti shamba kana untwire na ti mbogita kinya anini. Ngaukano na buria antu bamwe ba Mbwa bakuuga baugite ti uria ati batere gutumira kimera giki ni aritwa na aana baria batakinyithia ukuru buria bubatere. Dennis Mugendi na Chekinya. Turiungirite acagi ba miraa mikawene mwanya mwanya ndene ya mucii o Maua, kuria bakwonekana bakimicaga bamwe na cai na bangi ruji. Tugicokaniria mugambo nabo ibatwathirite ati bo uti athara bonaga ya miraa, na ntumwa iria bagutuma kiri ngavana ba Mombasa ni kubera kiria babatiri kuringa marubuku kauntine ciao ti miraa, indi ni ndawa cia mbogita iria ciendagua ku. Ibi ti thina. Uni ka nkwira antu ba Mombasa, batu twi Amiru, batu tutona mathara ya miraa kuuma miaka, miraa irio yandirukire aki na miaka 300, ciuyuyu bietu, bababa betu, bonthe batwire kuria miraa, na tutone muntu umite nthui miraa. Na tiga kwindi miraa yanjiririe kuriwa Mombasa ya oro, kana ico nitwire kuriwa kuuma kitambo. Indi tutikumenya antu ba miraa iria turi ono siasa benacio, nontu ti miraa. Nontu ukia kwinama Mombasa, into biria biendacua nao bithukacia antu, ibio bingi, na batikuua bio, na barua utie biikuo. Na nontu uu ndiraria Mombasa, Majengo. Ndaria Mombasa u Majengo, bibi anyunyao ni unga na bangi. Na ngavana atikwariria kintu kwa ruru ethia kwi bangi iria Mombasa akauga ari. Na nkenda kuuga antu bo Mombasa bo bakwiba kuria miraa, muntu uria uri ya miraa yongwa plain. Amiraa cai na rui utukuria au na kaawa. Muntu uu atilebaa na ethaira ecuba na atichanganyikiwa ni akiri. Mantu ya yonthe twikitwe yakiarua Mombasa, yonthe i urongo na i ya siasa nduni, ile Moi alikuwa anasema siasa mbaya, maisha mbaya. Miraa yetu itithaira ina thina, na sana sana uni riria mbai itu i Kibara kana mbai itu i Nchoma, mbitaga nkaruma muraa, kibara kiria gikairua na gikoora, na nchome ikoora. Itare korona, antu bauite miraa, antu ba miraa ibo baakui korona. Lakini uti muntu kinya umwe kuu ari a miraa acui korona. Kuu Igembe, kuria niku miraa imingi yumaga, bakathirwa uti mwana etikiritue gucaga miraa. Ndite miraa uni miaka 20, na nkiritaga biashara ciakwa, na ntatang'anywa inya na ikumi rimwe. Na ntarara nkorobete muntu mwirite i miraa arite. Indi miraa ka baumithukia utheri, nontu uni indi bo mbere indi ndi na aana ba nthaka, kinya kethira batiri ya miraa bakwa ni aana banini be cukuru, na inya mwana okwa umwe ateliugira muraa inya kanyua inya aonji, nontu imuritanite nkamwira miraa urira riria uthoma waandikwa wa mwarimu kana lecturer, iruke yo urure miraa na mbia ciaku, uchague miraa na mfuko wako, si pesa yangu. Mimi nikipata mtoto hata kuonja miraa ni kuweka ndani. Sasa hata nashindwa hao machifu ni ai wanakaa, hao wa Mombasa. Indi uni ntiumba kuwira mwira mwana aonje inya muraa ni ache bo mbere ndi ana kwanja ngoe kwerea. Ndite nkonia na mwana okwa ataruma muraa. Batu na kinya kaana ibeye, ibeye inya baithite ka batume bantu baria batuma bone utie mwana wetu uri ya miraa, ana betu be cukuru na be cuba. Ibo nkwenda ubahakikishire uu, bareke wikira kantu karia bawikira ana ibakuthukua i miraa, buu ni urongo. Kinya ana betu, utie mwana umiracie kuria miraa atakinya miaka 18. Muntu riria aura na ana wetu iria njira iri kuria miraa, aere mukuru wina mucioke na wina mwekuru oke. Ndawa cia kulevya itwiji i Mombasa ciumaa cocaine, bangi, brown sugar. Kwou ngavana ukethira nakwenda utethia ana ba Mombasa na bethire be sawasawa, batikuyumbayumba oo bakunyua ndawa bakayumbayumba, na ainge mandawa ya kulevya, na arekane na miraa, miraa haina madhara yoyote. Dennis Mugendi, Weru Njuma, muciini o Maua, kaunti ya Meru.